Mulai sekolah sampai sarjana, Titi abi yo abi kau bau tajua. Dek dun sana indah mamaci, ijazah yo Allah dimakan manci. Kok den karajo sianan manggaji, dan buka usaha siapa modali. Inget lasana sadonyo amalkan kaji. Ado usaha ado rasaki. Nara tau madang di hulu, babuah babu ngobalun. Elok marantau bujang da olu, dek di rumah paguno balu. Nasib sekolah sampai sarjana, Titi abi yo abi kau bau tajua. Dek dun sana indah mamaci, ijazah yo Allah dimakan manci. Nara tau madang di hulu, babuah babu ngobalun. Elok marantau bujang da olu, di rumah paguno balu. Lai sekolah sampai sarjana, Titi abi yo abi kau bau tajua. Dek dun sana indah mamaci, ijazah yo Allah makan manci. Kok den karajo sianan manggaji, dan buka usaha siapa modali. Inget lasana sadonyo amalkan kaji. Ado usaha ado rasaki. Ha ha ha, yeah, ayo malah ha adi hey ya aha iyo malah aku ha yuk. Putangan seketek saya. Ya lah. Iya. Hah? Ya baik, itu tadi Mak Ciwel ampuak tampuak pokok kuah ya habis jual nasi itu. Nah, itulah kira-kira. Jadi corong Mak Ciwel serahkan kepada